Shemai, diolch yn fawr am ei gwylio am y fideo hwn. Heddiw, dyn eisiau I aloesi sut I draws gyfndyru ar y llwyfan Linux, cod tarddiad ar gyfer y iaith raglenni Go neu Golang, nid fel yn yr fideoedd olaf I mewn yn y llwyfan Windows, ond ar gyfer y llwyfan neu cefngrefn weithrededd Android, a fydd hwn yn cael gwrth gyda'r un fath o fethdod fel yn yr fideoedd diwedaf ar gyfer y llwyfan Windows. Fel, dyma'r natur o'r lleisiad. Cawn ni darganfod am ba fath o anhawster yma'r diben hwn, a fydd hwn yn alliadwy gyda'r gwastatlun o caledwedd ar cyfrifiadur hwn, neu a fyddwn ni'n llwyddo I cynhyrchu yr APK ar gyfer yr mewn-sefydliad o'r cymwysiad ar gyfer y cefngrefn weithrededd Android. Wel, cawn ni'n gweld. Felly, y cynllun yw I creu yr ffail APK trwy defnyddio yr gorchymyn Fyne, yr un enghraifft yn gallu defnyddio y diwylliad pecyn neu package gyda'r gorchymyn Fyne I creu yr ffail APK, sef y ffail mewn-sefydliedig ar gyfer yr app yn Android. Ond cyn hynny, mae angen I ni I llawrlwytho y llyfrgelloedd perthnasol. Yn gandaf, mae angen I ni I fewn-sefydlu ar cyfrifiadur yr Android SDK, neu yn y Saesnig, yr tacl datblygiad safonol. Felly ar y grydlein ar y ochr dde, os yr un yn rhedeg y gorchymyn APT ac wedyn cyfan, ac wedyn yr testyn adweinyddiaeth ar gyfer yr Android SDK. Felly mae'r hwn ar gael, ond nid wedi ei sefydlu ar yr cyfrifiadur hwn. Felly ar gyfer hyn, rydyn gallu cysylltu gyda'r cwmwl neu'r rhwngred, ac wedyn rydyn gallu rhedeg y gorchymyn APT ac wedyn I cerchu ac wedyn I fewn-sefydlu fel hwn. Ac wedyn mae'n dweud fe fydd hwn yn cymryd 19 megabait o gofod disg ychwanegol. Ydych chi'n eisiau I mynd ymlaen? Ydw. A dyna ni. Mae'n ein wedi gorffen. Roedd hynny yn cymryd rhyw rai o funudau I gwblhau. Ac wedyn, y cam nesaf yw I llawrlwytho llyfrgell NDK ar gyfer Android oddi wrth yr wefan fan yma, developer.android.com/ndk. Felly nawr, os ydyn yn clicio ar yr tab ar gyfer yr llawrlwythiadau, ac wedyn, os ydyn yn torchi lawr, mae angen I ni I llawrlwytho y llyfrgell sydd yn ychydig yn hen. Felly, mae angen I ni I clicio ar y cysylltiad neu'r cyswllt ar gyfer y llawrlwythiadau NDK yn cynnaldwyd fan yma. Ac wedyn, mae angen I ni I llawrlwytho yr rhifyn neu'r trawedogaeth ar 21, sef yr un fan yma ar gyfer y llwyfan Linux, fel hyn.
Felly, dyma fe yn dal yn llawrythol fan yma. Maen nhw wedi cynyddu dros 1 gigabyte o faint. A dyna fe, maen nhw'n 1.2 gigabyte o faint. Felly nawr mae angen i ni i'w alltynnu fel hyn. Ac rydyn gallu ei osod i mewn yn yr un pregell. A dyna fe yn dal yn alltynnu. Felly, dyma'r pregell oedd wedi ei alltynnwyd mas oddi wrth yr ffail zip fosgadiedig, sef yr Android NDK R21E. Felly, os ydyn yn clicio arno fe, ac wedyn yn diwys y priodoliadau, felly, fel da chi'n gweld, mae'r hwn yn 3.9 o gigabyte yn ei faint. Wedyn y cam nesaf yw i benodi yr ymwelion ymgylchiad i mewn yn yr ffeil ar gyfer yr cregyn ar gyfer yr ymgylchiad. Felly ar gyfer hyn, mae angen i ni i dachwelyd i'r pregell cartref, ac wedyn mae angen i ni i adolygu yr ffeil gyda enw dot, wedyn bash, ac wedyn rec ar gyfer yr gorchymyn rhedeg neu run command ar gyfer yr cregyn bash. Felly wedyn, rhywle fan yma, mae angen i ni i benodi yr gwerth ar gyfer yr ymwelyn ymgylchiad gyda'r enw yn y prif llythrennau Android tanillell NDK tanillell cartref yn cyfartalu i'r ac wedyn yr cyferiad neu'r llwybr o lleoliad o'r hwnnw, sef yn gyntaf y tilde ar gyfer yr pregell cartref ac wedyn yr is-pregell. Felly os ydyn yn symud i'r gwydrlen ar y ochr chwith, ac wedyn os ydyn yn marwylio yn gyntaf i'r is-pregell latwyddiadau, ac wedyn unwaith eto, ac wedyn os ydyn yn rhestru y cwisiad. Felly, dyma'r pregell ar gyfer yr Android NDK fan yma ar y ochr chwith. Felly mae'r cyferiad ar gyfer hyn, neu llwybr ar gyfer hyn, yn gyntaf y tilde blaen slais ac wedyn llatwyddiadau, ac wedyn unwaith eto llatwyddiadau. Ac hefyd ar gyfer yr llwybr lle ydyn yn gallu dod o hyd o'r gwrthodolion, ydyn yn gallu unwaith eto yn allforio y llwybr i fod yn cyfartalu i'r gyntaf yr pregell cyfredol, ac wedyn ydyn yn defnyddio y llawn wahanol i rhannu neu gwahanu bob un adran neu gyfnod o'r llwybr hwn. Felly angen i ni hefyd i cyferio at pregell ar gyfer yr deuolion neu'r gwrthodolion ar gyfer Go, ac mae'r rhain yn ei lleolid i mewn yn yr is-pregell dan yr pregell cartref Go, ac wedyn bin fan yma, ac wedyn mae angen i ni defnyddio y llawn wahanol unwaith eto i wahanu y llwybr hwn oddi o'r eraill, ac wedyn mae angen i ni i osod yr ymwelyn llwybr o'r blaen hefyd. Felly nawr, os ydyn yn equip y ffel ac yn ymadael fel hyn, nawr os ydyn unwaith eto yn rhedeg y crym i tarddu yr ffel fan yma, nawr os ydyn yn mewnbynnu y crymyn i adleisio neu allbynnu gwerth o'r ymwelyn amgylchiad, enghraifft ar gyfer yr Android
NDK cartref, a dyna fe. Ac wedyn nawr os ydyn yn arbennu y gwerth o'r anwolyn llwybr ar gyfer yr amgylchiad, a dyna fe nawr os ydyn yn rhedeg y gorchymyn Fyne, ac wedyn cysylltnod cymorth, a dyna'r arbenniad, ac mae'r hyn yn adroddau yr un yn gallu dod o hyd trwy'r anwolyn amgylchiad llwybr neu path o'r feddywedd Fyne. Nawr y cam nesaf yw i greu yr ffeil eicon ar gyfer yr ffeil APK. Felly, os ydyn yn symud i mewn i'r llygell ar gyfer yr cwrtaddiad Hello Byd, nawr, os ydyn yn rhestru agwisiad fan yma, dyna fe, y beth nesaf yw mae angen i greu yr ffeil eicon ar gyfer yr APK. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n defnyddio feddywedd Colour Paint gyda'r priflwythen K ar gyfer Colour, ac wedyn os ydyn yn gwneud yr mantiolaeth o llun, rhywbeth fel 56, ac wedyn 56 unwaith eto, ac wedyn os ydyn yn darlunio rhyw fath o'r delw arno fe, fel hyn, fel yr eicon. Er enghraifft rhywbeth fel hyn. Ac wedyn os ydyn yn ychydig y ffeil, ac wedyn os ydyn yn rhoi enw fel eicon gyda'r priflwythen E fel hyn, nawr os ydyn yn rhestru cymwysiad o'r pregell, dyna fe, nawr ydyn yn gallu rhedeg y gorchymyn i greu yr ffeil APK i fesefydlu yr raglen hwn i mewn yn yr amgylchiad Android neu ar yr device neu ffôn symudol lle ydyn yn gallu rhedeg fe yn y cefngrefn wastraff Android. Felly mae'r gorchymyn hwn yn gyntaf Fyne, ac wedyn gwacle, ac wedyn pecyn, ac wedyn gwacle, ac wedyn namin OS, ac mae'r OS neu cefngrefn wastraff Android, ac wedyn gwacle, ac wedyn namin, ac wedyn app hunianaeth neu ED yn y priflwythennau, ac wedyn gwacle, ac wedyn ydyn gallu mewnbynnu rhywbeth er enghraifft fel com, dot, ac wedyn example, ac wedyn rhywbeth fel Hello Byd, ac wedyn ydyn gallu pwyso ar y botwm dodiad fel hyn. Felly, mae gyda ni neges gwell sydd yn dweud ni ellir yr hunianiaeth o'r app yn cynnwys yr arwythnod a gysylltnod, felly ydyn yn gallu gwneud rhywbeth fel Hello Tanllell Byd fel hwn. Felly, gyda'r negesion gwell fan yma, dwi'n meddwl mae angen i ni i diweddaru yr amgylchiad ac ydyn yn gallu gwneud hyn trwy'r yn gyntaf yn rhedeg y gorchymyn tarddu, ac wedyn ydyn yn gallu tarddu ar y ffeil sydd yn bodoli i mewn yn yr pregell cartref, sef .bashrec fel hyn. Nawr, os ydyn yn adleisio yr gwerth o'r anwolyn amgylchiad Android NDK Home, felly dyma'r llwybr lle mae'r NDK yn bodoli. Felly nawr, dwi'n meddwl mae angen i ni i cywirio hwn, oherwydd dwi'n meddwl mae angen i ni i ysod yr enw'r o'r
pregell un yna fe, sef mae'r enw'r o'r pregell Android, ac wedyn gysylltnod, ac wedyn NDK, ac wedyn gysylltnod, ac wedyn R21E. Felly nawr, os ydyn unwaith eto yn ychydig y ffeil, ac unwaith eto yn rhedeg yr gorchymyn i tarthu yr ffeil .bashrec, ac unwaith eto, os ydyn yn allbynnu yr gwerth o'r ymwybolion amgylchiad Android NDK cartref, a dyna fe. Nawr, os ydyn unwaith eto yn rhedeg y gorchymyn i dibyndyru yr APK, y gorchymyn hwn, rydyn gallu pwyso ar y botwm dodiad fel hyn. Felly, os ydyn yn ymgeisio i rhedeg yr gorchymyn hwn fel yr defnyddio'r gwredyn sy'n digwydd, neu fel hyn, unwaith eto. Felly, i datrys y trafferth hwn, oherwydd mae'n rhybwch yr rhifyn neu troedagaeth R19 Felly, dwi'n meddwl y cam nesaf yw i llawrithio'r rhifyn neu'r troedagaeth hwn. Felly, unwaith eto, dyma'r wefan ar gyfer yr NDK ar gyfer Android. Felly nawr, os ydyn yn clicio ar y tab ar gyfer y llawrithiadau, ac wedyn os ydyn yn torchi lawr i'r troedagaethau yn cynnaldwyd, ac wedyn os ydyn yn torchi lawr i'r troedagaeth R19 a dyna fe. Ac wedyn i llawrithio fel hwn. A dyna fe, yn dal yn llawrithio ar y foment, mae'n 136.3 o megabyte. Nawr, mae'n 230.4 o megabyte. A dyna ni, mae'r llawrithiad wedi cwblhau. Mae'n 823.4 o megabyte. Nawr, y cam nesaf yw i alltynnu y cymwysiad. Fel hyn. Felly yma'r alltyniad oddi wrth yr ffeil zip cydwasgaredig wedi gorffen, ac os ydyn yn clicio ar gyfer yr trydoleddau, mae'r maint o'r hwn yn 2.7 gigabyte. Felly y cam nesaf yw i adolygu yr ffeil .bashrec ar gyfer yr gorchymyn rhedeg, ac wedyn i newid yr gwerth ar gyfer yr ymwelion amgylchiad Android NDK Home i fod yn ytrach na Android NDK R21E i fod yn R19 fel hyn. Ac wedyn mae angen i ni i active ffeil ac i ymadael, ac wedyn os ydyn yn borlwyddio i'r pregell ar gyfer Hello Byd, dyna ni. Ac wedyn mae angen i ni i diweddaru ag ymgylchiad trwy rhedeg y gorchymyn tarddiad fel hwn, ac wedyn yr enw'r o'r ffeil. Nawr, os ydyn yn allbynnu y gwerth union yn yr ymwelion amgylchiad Android NDK cartref, mae'n yma. Felly nawr, mae'n wedi diweddarwyd. Felly nawr ydyn yn gallu mewnbynnu yr gorchymyn Fyne, a wedyn pecyn
ac wedyn ar gyfer y diwylliad OS mae angen I fod yn Android ac wedyn ar gyfer yr hunaniaeth o'r app mae angen I fod rhywbeth fel hwn ond heb unrhyw gysylltnod na'r rwy'n gallu pwysau ar y botwm ddodiad fel hyn. Felly mae'n tebyg I mi, mae'n diffygio rhyw fath o llyfrgell oddi wrth enghraifft yr Android SDK, felly sed o deud I hyd o'r ble mae'r llyfrgelloedd hyn yn bodoli oherwydd yr hyn wedi fy'n sefydlu yr Android SDK fel o'r blaen ar yr cyfrifiadur hwn, felly ar gyfer hyn, os ydyn yn symud i'r gwydrlein ar y ochr chwith, mae'n yma, ac wedyn os ydyn yn morelio i'r plygell greddyn fel hyn, ac wedyn os ydyn yn rhedeg fel yr defnyddio'r greddyn, yr gorchymyn I canfod, unwaith ffeil neu plygell gyda'r enw Android, ac wedyn I allbynnu yr canlyniad. Felly, ein bod ni union yn y Tmax, os ydyn eisiau I torchi I fyny, mae angen I ni I bwyso ar y botwmau rheol ac wedyn B ac wedyn dudalen I fyny, fel hyn. Felly, fan yma, mae gyda ni yr plygell gyda'r enw user lib E386 Linux GNU Android. Felly, os ydyn yn morchio ag y fe, ac wedyn yn rhestru gwynsiad. Felly, dyna'r y ffeiliau I mewn yn y pygell hwn. Felly, os ydyn yn unwaith eto ar y gwrtlein ar y ochr de, os ydyn yn adolygu yr ffeil bash rec, ac wedyn ar gyfer yr Android Home, ydyn yn gallu dynbynnu yr plygell gyda'r rhibber user lib E386 gysylltnod Linux, gysylltnod GNU, gysylltnod Android fan yma. Wedyn os ydyn yn ychydig y ffeil ac wedyn unwaith eto yn rhedeg y tarddiad ar y ffeil hwn ac nawr os ydyn yn allbynnu y gwerth union yn y amlwyn amgylchiad Android Home, dyna fe. Nawr os ydyn yn unwaith eto rhedeg y gorchymyn fel o'r blaen ar hwn fan yma, sef y Fyne pecyn OS Android app hunaniaeth fel hyn. Unwaith eto yr un neges gwell fel o'r blaen. Mae angen I ni I terfynu yr gorchymyn gyda'r llawn atalnod fel hyn. Ac wedyn, os ydyn bwyso ar y botwm dodiad. Felly, ar y pwynt hwn, unwaith eto, mae gyda ni y methdod, yr un sydd fan yma. Dwi'n meddwl, mae amser I ni I tynnu y llinell, sef ydyn ni wedi treulio digon o amser I ymgeisio I cynhyrchu yr ffeil APK trwy'r defnyddio y llyfrgell Android NDK ac hefyd trwy'r defnyddio y gorchymyn ar y llinell gorchymyn sef Fyne pecyn ac wedyn namin OS Android. Nid ydw I anfodlon o gwbl oherwydd dwi'n meddwl mae'r holl profiad hwn yn eithriadol o bwysig ac yn defnyddiol oherwydd mae'r hyn yn rhoi ambell mwy o syniad I mi ynglyn â beth ydy'r achosion o'r methdod hwn
Mae'r llaw o synadiad gyda mi ynglyn â'r pwnc hwn, sef dim dyfalu, a mae'r method yn cysylltiedig gyda'r fath o pensaernaidd o'r cyfrifiadur, oherwydd mae'r technoleg o defnyddio'r iaith rhaglenni Golang gyda'r llyfrgell Fyne I drawsgrifentyru wrth enghraifft y llwyfan Linux i'r llwyfan arall fel Windows neu Android yn eithriadol o bellach, ac felly ar gyfer hyn, dwi'n dyfalu mae angen I ni defnyddio y pensaernaidd o'r gyfrifiadur sydd yn fwy bellach, sef gyda'r pensaernaidd 64 yn ytrach na'r 32. Felly, dwi'n meddwl oherwydd yr pensaernaidd 32 sydd yn ychydig yn hen, dyma'r rheswm pam nad oeddwn ni'n gallu dod o hyd o llyfrgelloedd angenrheidiol. Felly, dwi'n meddwl y cam nesaf yw ar ein gyfer I wneud yr un peth fel oeddwn ni'n gwneud yn y ddoi fideo diweddaraf, ond yn ytrach na gwneud hynny ar yr gyfrifiadur gyda pensaernaidd o'r 32 dyd, I wneud yr un peth ar yr cyfrifiadur gyda'r pensaernaidd o 64 dyd. Dwi'n edrych ymlaen am hynny ac dwi'n ychydig yn fwy gobeithio am hynny. Felly, dyna ni I gyd ar gyfer y fideo hwn. Diolch yn fawr am eich gwylio. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach a hwyl.